2016 чылдаң сығара Пии аймаанда хакас тілін маңат пілчеткен пастағы классха килген палаларның сӧбірезіне 10 000 салковай ахча пирілче. Амды республика синінде ирткен чылдаң сығара хакас тіліне чарыдылған проект чуртасха кирілген. Национальнай паза территориальнай политика министерствозы «Прай Хакасия» марығ чарлап сыххан. Пӱӱл иң артыхтарына 100 сӧбіре 15-ер муң салковай ахча пирілер. Сыйыхха 1 миллион чарым салковай республика бюджетінде салыл парған. Хызыл Харасуғдағы олғаннар аймах синінде 10 000 салковайға кибірлі турысчалар. Кӧзідімге, 2018-2019 ӱгредіг чылында пасталығ классха килген сигіс олған прайзы 10 000 алғаннар. Пӱӱл тізең, ӱс пала аразында пірсі ле хакас тілінең чоохтасча. Минің пастағы палам ам ӱзінҷі классха парча, ол пастағы классха парғанда, ол тоже сертификат алған 10 000-ға. Ам ікінҷі палам пастағы классха парча, ол тоже сағынчам, идӧк маңат ӱгренер. Ну, кічіҷектең ала тадарлапча сағынчам хада, ам тоже тадарлапча кӧместең, чоохтасча, сағынчам тоже идӧк маңат тадарлирға, ӱгредерге. А ам чайғызын палалар, орыс палалар толдыра килче, оларға кӧгҷілер и идӧк чоохтасчалар. Хайди, орыс тілінең сыранчалар чоохтазарға кӧбізі. Іҷе кізі олған пос тілін пілзін тіп, букваларға, санға ӱгретче. Руслан ибдегі мал-хустарны прай маңат пілче. Ідӧк ол хығырарға хынча паза хакас тілінең кибелістер чоохтап полча. Мин пілчем кибеліс. Кӱскӱ. Кӱске тамых хынча, хар тоозы тазынча, азыранып тынынча, сағыссырап тарапча. Минің ибде пар хосха, аның ады Васька, ол уғаа чайзык. Ол нейдең хынча ойнирға. Марығ кирексінізі хоостыра пастағы классха парчатхан пала пос тілінең арах чоохтанарға, кізінің чооғын орта оңарарға паза сурығларға толдыра нандырарға кирек. Катюбеевтерге пу марығлар таныс полған на, сӧбіре чіли чиңіске ізенчелер. Хакастарның культуразынаң таныстырып, оолахтарын пос тіліне хынарға паза аны аарлирға ӱгретчелер. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.